sky up. Kolejny raz to robimy tę samą misję. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dla mnie jest to trochę nawet długi, bym powiedział, czas, bo przez ponad tydzień nie grałem w Watch Dogs, więc muszę troszeczkę ogarnąć, jak tu się sterowało. Dobra, zaciemnienie nie. IDX zbliżeniowy. Czy ja mogę je wytworzyć? Jasne, że mogę je wytworzyć. Dalej. Skan nie. Zagłuszanie. Dobra. Czyli tak naprawdę to mam tylko. I teraz słuchajcie, kochani, tak. Przez ponad tydzień, słuchajcie, byłem na takim wyjeździe. Więc, no, przepraszam, jeżeli nie będę ogarniał za bardzo tutaj grania. Że kurde, nie chce mi się znowu po cichu tego przechodzić, bo już ostatnio też rzuciłem tyle odcinka na YouTube. Było to dużo w zapasie. Dobra. To weźmy może broń. Strzał w głowę i 40. Zobaczmy, czy możemy kogoś... O! Pięknie. No dobra. A mogę tu włączyć wsparcie. Jak fajnie. Ale nie wiem. Kurde. Czy co? Nagrywam nie tym programem, co powinienem. Ajajaj. Obawiam się, że w tym momencie mogę mieć problem z wyrenderowaniem tego filmu. Więc widzimy się za chwilę, ale niestety bez kamerki, za co bardzo przepraszam. Jestem, kochani, ale przepraszam, no niestety, no. Kurde, jestem nawet trochę zły na siebie, że zacząłem coś z kamerką. A teraz bez kamerki. Czy? Wow. Uff. Halo? Kurde. Wypadałoby uciec z tego terenu, ale chyba najlepiej by tak było, żeby niezauważalnie uciec. Headshot? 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 Okej. Powoli już nam się trochę oczyściło. O, tam ktoś jeszcze jest. Czy ja tego kogoś jestem w stanie tu dojechać, może na przykład, nie wiem, ze snajperki? Nie. Czy co, dobra, oni chyba na razie nie wiedzą, że ja tu jestem. Więc czy od tej strony też mogę wejść? Kurde, nie mogę. Ale mogę... O. Strzał w głowę plus 40. Więc spoko. Hehe. Dobra. Wypadałoby przeładować. No, tu mogę coś wziąć.
Edik zbliżeniowy. Ups, ups. To mam dwóch. I nawet jednego mam. Dobra. I jeszcze jeden będzie gdzieś tutaj. On jest tam. Kurczę. Jak ja go raz trafię w głowę, to praktycznie nic mi nie da. Iż on jest tak... No on jest na tyle wytrzymały, że jak ja zacznę z nim walkę, to będzie naprawdę nieciekawie. Nie chcę spudłować za bardzo. Chociaż w miarę... Tutaj, tutaj... Wow. Nothing here, moving on. No właśnie, kurna. Wow. Dobra. I może to by nie było nawet takie głupie, żeby po prostu go olać i uciekać z tego. Jeszcze granat odłamkowy sobie ten zdobyłem. I jeszcze trochę hajsu i jakieś jeszcze inne części. Gdzie zabierzemy nasz ulubiony pistolet z tłumikiem. No i co, spierdzielamy chyba stąd powoli. Chociaż... Kurde. Kiki. No i pięknie. Czy ogólnie mi się bardzo podoba. No, przyglądaj się do tej osłony, cholera. No to zaraz gdzieś powinien się wyłonić. Wow. Dobra. Strzał w głowę. Nie wiem, bierzmy jakiś samochód, spierdzielajmy stąd. Please state your emergency. There's a big shootout going on at the Barrows in Brandon Docks. All units, we have a report of shots fired at the Barrows and Brandon Docks. Please respond. I co, teraz mam, nie wiem. Cops will find those girls and get them someplace safe. As for those bidders, when he slipped past the bus, they'll end up on my plate eventually. Ryzykowna oferta, no dobra, ale kurde, ej, bo ja tak się plączę. A tak patrząc na mapie... Handel ludźmi. Badaj tajemnicze teczki rozsiane po całym mieście. Znajduj i hakuj podejrzanych kupujących. Dotrzyj do ich lokali i dostań się do środka, aby znaleźć ich teczki. Znajdź wszystkie 10 teczek, aby odblokować specjalną misję i zakończyć handel ludźmi. Liczba zebranych teczek możesz zawsze sprawdzić w menu postępów, czyli kolejne jakieś misje dodatkowe, poboczne, które, no, na pewno myślę, są w pewnym sensie ciekawe. Wow! Mr. Pierce? Jax has wandered off. I'm very worried. I was going to call the police, but I wanted to call you first. No, that's good. He does this sometimes.
He's stressed. He likes to ride the trains. Don't worry. I know how to find him. Please call me once you know anything. We really should involve the police if you can't find him. It's going to be fine. Really. O, w dupę. I was worried Jax would do this. He's not a kid that sits still. He's got a lot of his uncle in him. Gone searching for his mother. Where would he go? No zapewne ze swoim tabletem. There he is. No dobra, ale o, jest auto jakieś. Bierzemy auto. No oczywiście nawigację, czyli M. O, no to nieciekawie, słuchajcie kochani, bardzo nieciekawie. W takim razie to skuźwa druga strona miasta, ja pierdyle, ale nim tam pojedziemy, weźmiemy sobie z drzewko dolności, mamy aż 4 punkty zdolności i albo bierzemy szybkie palce, precyzyjne celowanie, koncentracja? Kurde, no fajna byłaby koncentracja. Albo coś do hakowania. Co my tu mamy? Ulepszone uszkodzenie śmigłowca. O kurde, tam wiecie co? Wezmę to, ponieważ śmigłowiec jak najbardziej się przyda. A przy okazji możemy sobie jeszcze wziąć na przykład koncentrację. Myślę, że to mi się bardzo przyda. Lecimy. Tak jak nawigacja nam każe. Nie będziemy nic oczywiście kombinować za bardzo. Ale kurczę, w tym momencie... Kurde, ale ten samochód jest nieprecyzyjny. Po lewej stronie, na dole ekranu, u dołu ekranu, pojawiło mi się jakiś dziwny znaczek, który przez chwilę latał. Nie wiem, co to miało znaczyć za bardzo, ale wydaje mi się, że to jest chyba coś związane z urządzeniem. Wow! O w dupę. Suń się, dobra. Oj! Zabójstwo cywila i moja reputacja trochę spadła, ale jeszcze nie jest tak źle. Dobrze, że tak naprawdę za zabójstwa mnie nie goni policja. No takie śmieszne trochę, nie? Ale gdybym ja zabił człowieka, no to wiadomo, szukaliby mnie aż w końcu nie złapią. A tu tak naprawdę... O kurna, co ja zrobiłem? Przepraszam. Aiden, przepraszam. Nie chciałem za ciebie. Przypadkowo wcisnąłem E zamiast skręcić w prawo. Bierzemy auto, trochę przesadziłem, przepraszam. Wiecie co, od czasu, kiedy po prostu byłem na tym wyjeździe, po prostu przestałem grać na te kilka dni. Naprawdę, słuchajcie, człowiek się odzwyczaja. Autentycznie. To jest bardzo trochę irytujące, nerwujące. Jak to człowiek potrafi się odzwyczaić od grania. Kurde, źle podjechałem. Myślałem, że tu wyjadę. I ogólnie w zasadzie od wszystkiego. No wiecie, laptopa miałem, Ghost Recona czasem oczy... No przepraszam kochani. I to w zasadzie jest takie bardzo... no nienaturalne w tym momencie, także... bo zawsze grałem i nagrywałem i gadałem coś jeszcze. A teraz po prostu tak się odzwyczaiłem od tego i jest mi tak troszeczkę trudno się przestawić ten tryb gadania i grania i nagrywania. No, nawet na początku pomyliłem program, bo niestety Action po kilku minutach nagrywania tej gry gubi się, nie wiem czemu. Co prawda może by już teraz działał, bo postawiłem na nowo system, miałem niestety wirusa. No ale wiecie co, już nie chcę za bardzo ryzykować. Na początku były problemy z grą, więc no nie będę, myślę, zmieniał na razie programu. Tak jak już jest, to niech będzie. A następne gry będę, mam nadzieję, nagrywał już z kamerką. Dobra, no to lecimy kochani.
Musimy znaleźć naszego... Właśnie, gdzie on dla nas jest? Nie bratem, tylko kuzynem chyba. O, kuzyn chyba. Tak, chyba tak mi się też wydaje. Dobra, lecimy kochani, lecimy. Daleko ten cel jeszcze jest, ale już jest coraz bliżej. Jesteśmy w mieście. Wow! Ups. Niezbyt mądre było. Ale dobra, już jesteśmy coraz bliżej. Prawdopodobnie znaleźliśmy go w pociągu. Kolejne wykryte przestępstwo Mahera. Czy Mahera to nie wiem, ale wiem, że przestępstwo. To jest już gdzieś tutaj. Oj, przepraszam. Ogólnie to by się przydało takie chyba auto w mniej rozwalony sposób. No co jest? Ej. Halo, bo mi się coś... Ej, momencik. Bo kurde, coś mi się ze sterowaniem pokręciło. Czemu tak? Czy teraz będzie ok? No nie. Ej. Opcje. Sterowanie. Co jest? A, koncentracja, dobra, to jest koncentracja. Ale kurde, ej, no perfidnie, no tak się nie da grać. On się obraca mi w dupę. Wiecie co? Widzimy się za chwilę, bo coś się dziwnego stało z grą. Dobra? Więc na razie. Na chwilę. Okej, kochani. Któryś przycisk odpowiadający F5, F6, F7, F8, bądź F10, F11, bądź F12 odpowiadał za te sterowanie. Wzór dla wszystkich. Taka jest nazwa misji i rozpoczynamy ją czym prędzej, bo musimy znaleźć naszego kuzyna. What the hell is Jackson doing in here? It's that racing van. Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security. To może być cholera problem. Ja pierdzielę, zabić wszystkich wrogów? Kurde. Ich tu trochę jest. Mam ich zabić. Ale myślę, że lepiej byłoby zabić ich po cichu. Czy... Ojojoj. Dobra. O w dupę. No, to już mnie wykryli. Wow. Dobra. Jeszcze będzie chyba noga. Dokładnie. O. Wiecie co?
Dobra. I teraz lecimy. Ups. Skąd? Kurde, ale nie widzę skąd. Słyszę, że strzelają. No kurde, no powie mi ktoś? A, tam, dobra. Co, wsiadźmy może do jakiegoś auta, podjedźmy tam bliżej. Kurde, dużo ich tutaj. Dużo ich tutaj, dużo. Okej. Wow, nie to. Okej, dostał w jaja. Ajaj. Dobra, zabójstwo. O, coś... Aha, posiłki przyjechały. No, nie. Kurwa. Nie udało się. Ej, dlaczego jestem do góry? Dobra. I zagłuszenie. Dobra. Pięknie. Poszło. Dobra, au. Ale celny, patrzcie jaki dobry strzelec. Wybór. Tam jest jeszcze jeden gdzieś gościu. No i pięknie, dobra. Udało się. Idziemy do naszego Jacksona. Oj, ale kurde, obawiam się, że to nie będzie jeszcze koniec walki z nimi. Orzesz, kurna. Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on. On to wszystko widział. Wszystko. Let's go. Look on Jack's face. What did I do? I killed every one of them. What was I thinking? That's not who I am. Is it?
Przerąbane. Słuchajcie, to co... Jak on to widział wszystko. There's so much I wish I could explain to you. Sorry about all this, Jax. I know it's not easy. Look, Jax. When I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong. I'm like the healer. Yeah, you're just like that. Except that's just a game. I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police. Dwa problemy. Ukradł nam siostrę i jeszcze... ona. Nie wiem, słuchajcie, masakra. It's time. Yeah, man, I appreciate what you did for me at the bricks. Iraq couldn't believe it. But he did believe it, right? Yeah, he did. I mean, he's all proud and shit. I can't risk pissing him off again, man. You understand? There's a bar near Rossi Fremont. I'm leaving something in the trash. It's a wire. Go get it. Listen, you spooked him at the auction. Now, nobody gets into the upper floors without his permission, including me. We'll be discreet. Come on, man. Fuck. No. Czyli... przestraszyli się w aukcji, więc chociaż ten plus, słuchajcie, mamy. No będzie ciężko, ale myślę, że damy radę. Póki co się z wami żegnam, więc dzięki za wasz czas. Jak się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i do następnego odcinka ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Port authorities have confiscated a shipping container loaded with military-grade weapons worth millions of dollars. The shipment came from Central Europe. Just how it got into the country isn't clear. Police say this is part of a larger sting operation, but wouldn't elaborate.